En verdad viven, allá en donde de algún modo se existe. Nezahualcóyotl. La experiencia de nacer perturba al alma. Sus ojos de tiempo la descubren en la carne, el cuerpo que transcurre y la compromete con los sentidos. Al alma le trastorna la mirada que le enseña la finitud. Teme que el gozo y el dolor que nos conciernen también la tornen vulnerable. Y ansía el retorno, dejar atrás la vida, esa conciencia de ser sujeta al mundo, volver a ese lugar donde acaba la muerte, donde la existencia carece de rostro. Mas el acto de crear todo lo cambia. Nada vuelve a su estado original, pues el alma conoce el deseo de la carne y la carne siente el pálpito del infinito. La luz del principio es la misma luz, ilusión del futuro. ¿Qué hay más allá del olvido? No hay respuesta. La angustia convierte la cópula en pregunta, gozo y dolor. Gozo, gozo, el rostro, el tiempo, el nombre, ecos del grito, la luz. Mi voz entra en el vacío y se pierde como se pierden las sílabas de arena en la arena. Sílabas de arena en la arena. Sílabas de arena. Sílabas, sílabas, sílabas. Las, sí, vas, sí. Las, sí, vas. La, vas, la, sí, sí. Y rota la palabra, la voz que germina de la vida y cruza el pensamiento, se pierde. El grito que nace en la sangre y hiera la carne cae. El aullido que brota de las entrañas y atraviesa la mirada entra, sin ojos, sin brazos, sin razón, en el rumor que seca el verbo, en la metáfora que devora el gesto, en el poema no dicho, el poema no escrito, que siempre el mismo, siempre otro, late en el abismo. ¿Soy acaso ese poeta emisario del silencio en retorno a su patria? Recuerdo, espejismo. ¿Acaso ese ciego que navega entre islas de conciencia, extranjero de la luz, sujeto al mástil de su propio sueño, que surca las tinieblas, la tempestad, el canto de las serpientes que copulan con los dioses, el olvido? Oh, poema, ¿qué derrota es esta? ¿Dónde está la carta de palabras, el mapa de las estrellas, los signos de navegación de la memoria? ¿Detrás de qué horizonte está la voz que construye mi nombre, que ara mi tierra, que habita mi casa? Sobre las ruinas de Babel el poeta alza los brazos. Está solo. La lluvia lo moja y moja sus ropas de oficio. Lleva sus palabras. Notas de rutina inundan los campos, cubren los nombres y extienden su escritura de agua sobre la faz de la tierra, ahogan el grito. El diluvio de los dioses destruye la puerta de los cielos, hunde el sigurat y la sintaxis del olvido prevalece. Babel bajo las aguas. La lengua del mundo es el silencio y en el silencio un reverbero de miradas apenumbra la noche. Entre los ojos de los muertos que flotan en el vacío, naves del diluvio surcan el silencio. Los sobrevivientes viajan a los confines, huyen o buscan. La respuesta los aflige. Atrás quedan, hundidos en el cieno, los cadáveres de sus parientes, las víctimas de lo inaudible. También ellos lo son. Han perdido sus rostros y sus cuerpos la facultad de pronunciar las heridas. A tientas navegan entre fonemas sin sentido, pues nada les queda sino la angustia de seguir, acaso atraídos por esa cifra sin nombre, ese alfabeto no humano que anida en el origen. La marea va y viene olvidada de sí, y una bandada de palabras vuela a otra parte. Otras se lanzan y se lanzan sobre las aguas y se elevan con peces en los picos, chillan. Ocultos por una niebla de escamas, los ángeles les disputan los restos. Hay furia, y la furia deja en la arena profecías del presente
que leo en vano, los huesos del alfabeto se deshacen. Tan, aún, solo, espora de sueño. En el aire, aún, la bestia ruge. En el laberinto, deseo, ovilla la ausencia con un hilo de voz. Atrás el mundo, tan solo, el sentido, tan lejos, la espada, tan lejos, lejos, la herida, tan honda, aún, nudo de tiempo, nada digo, tan solo, nada digo, solo, nota al borde del mar, tan ancho, tan infinito, tan, aún, ave, aún, sueño, aún, nota que alguien tañe a un extranjero en fuga de sí, atrás queda el cuerpo, identidad de carne degradándose en segundos y en la arena su sombra, memoria del origen, imagen y semejanza de un sueño, el verbo, conjugados, sin modos, sin tiempo, sin voz, el verbo que solo significa, mientras el instante, la sílaba, cae al vacío, sigue cayendo, aún. Pigmentos de noche corrigen la luz, abren los ojos por donde se precipita la mirada, mas aún ciego, el poeta sigue, aún tañe el arpa, su nota, traza el horizonte, sobre el caos de las aguas su nota persiste. Los náufragos del diluvio aún flotan, aferrados a letras del arca. La flecha que lanzo me hiere con su nombre y mi voz huye hacia los confines donde el viento no muere. El sílex que me escribe alfabetiza el aire. En las lindes del tiempo las fuerzas del silencio atraen la sílaba, alimento de las sirenas. Sí, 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 la, va, silban las sirenas a orillas del mar, al fondo del mar, del mar, del mar, del mar. Cae aún, sigue cayendo, la sílaba, partícula de la escritura, cae. Más allá de la materia que se expande sobre sí misma, la sílaba cae. El viento la empuja contra los farallones del silencio con empeño sobre la roca quiebra sus huesos y las astillas del grito se clavan en la ilusión del diluvio, agitan las aguas con un rumor de ondas no nacidas. El grano de arena que cae antes fue piedra, quizás desierto y música, acaso voz, la nota que suena en la escala del aire, en el vórtice del reloj, hasta ser la mirada que lo abarca todo, los campos del paraíso, donde ejércitos de ángeles, consumidas sus espadas de fuego, atrapadas sus alas en el lodo, agonizan, boqueando el nombre del silencio. El grito nace en algún lugar del Farañón, se despeña por la pared donde estallan las olas, el dolor de la carne abre las tinieblas, vibra en el aire la molécula del sonido, la nota, sonar del náufrago en el núcleo de la violencia, aún, late, aún, quizás un morfema herido de silencio, esa llama que prescinde del tiempo, quizás la sílaba que ha tocado el confín y percibido el latido en el abismo, ahora viaja al encuentro de la nota, ese fonema del cuerpo, ese átomo de voz que registra la forma de la vida. Aún persiste la nota, aún la vida. La nota y la sílaba, el punto se precipita. El óvulo fecundado penetra en el légamo, memoria de la piedra, grano de silencio, germina. Los sobrevivientes trazan los surcos del pentagrama, cubren de cementeras los campos de la inundación. Unos ciegan las espigas,
Otros aventan las mieses, el aire inventan el ritmo, la música nace, cala en el aire, sinfonía de la voluntad, la música. Alguien descubre una espada enterrada, sube al monte, el nombre de Dios invoca, delimita los territorios, divide las naciones, la música no cesa, la música crece, la música le pertenece, alza la espada, apuñala el cielo, un rayo cae a este lado del horizonte, el trueno le sucede y un rumor de viento anuncia la tempestad. El dueño de la espada mata al poeta, construye su torre, edifica su lengua y la heráldica de su casta cubre las paredes con la costra de su nombre, mas no puede contener los signos, el latido de los hombres corroe los cimientos de su industria. Llueve y el sonido de la lluvia ahoga el canon del guerrero, pasan las páginas, ruge el aire, atruena el agua, brama el papel, las páginas pasan y pasan las páginas, sombras gráficas en esta república de viento, y en el viento alguien lee. Ay del pastor que alza su cayado y atribula al cordero inerme. Ay del pastor que fundamenta el rebaño armado. Ay de la paloma que surea en la sílaba del olivo.